Бұдан былай болашақтықтар өзіне керекті жұмысты интернеттен таба алады. Бүгін олардың жұмыс іздестіруіне арналған сайт іске қосылды. Мұнда әрбір түрек өзіне қажетті жұмыстың жай жапсары, міндет мақсаты, еңбекақысы туралы біле алады. Өз мүмкіндіктерін бағалап, бір күн ішінде бірнеше жұмыс берушілермен байланыс орнатады. Ең бастысы, жұмыс іздеуге кететін уақытын үнемдейді. Ал бүгінгі бос жұмыс орындар жәрмеңкесіне 500-ден астам болашақ бағдарламасының түлегі мен 50 жұмыс ұсынушы компания өкілдері қатысты.